kita akan cari umpan dulu. Ini guys, cacingnya besar banget guys. Tuh. Kali ini umpan kita. Oke. Halo, assalamualaikum, kembali lagi di channel kami Simpil Mancing. Nah, kali ini kita akan coba mancing di Danau Laut Tawar. Yuk teman-teman, ikuti terus channel kami di Simpil Mancing. Ayo berangkat ya teman-teman. Nah, semoga kali ini kita berhasil. Oke teman-teman, kita sudah sampai tujuan. Nah, kali ini kita akan cek lokasi dulu. Yuk ikuti terus channel kami. Kita akan menuju lokasi nih teman-teman. Ini lokasinya. Airnya tenang. Ini kita akan pakai umpan cacing ya teman-teman. Cacingnya rewel nih. Taunya dia mau jadi umpan. Oke.
tahu umpan kita habis disambar. Ikannya kelaparan ya teman-teman, karena ini udah siang. Ternyata kali ini kita belum berhasil. Harinya juga semakin panas, teman-teman. Sepertinya sampai di sini dulu. Saya Septia Sesa pamit undur diri. Ikuti terus channel kami Simple Mancing. Jangan lupa like, comment, and share. Bye bye.